خاصة بالأخص ابن عطاء الله السكندري، وعلى كل من به السلف الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي جاء بدين الإسلام ليخرجنا من الظلمات إلى النور وإلى صراطه المستقيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله: لا تتعد نية همتك إلى غيره، فالكريم لا تتخطاه الآمال. Pertama-tama mari kita sama-sama untuk selalu memanjatkan puja dan puji syukur berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana semua atas limpahan nikmat taufik dan hidayahnya, Allah memberikan kita kesempatan masih untuk hidup di dunia ini dan diberikannya kita izin untuk berkumpul di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengistiqomahkan kita seberataan dan kita termasuk nantinya dalam golongan orang-orang yang husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, salawat dan salam untuk selalu dan jangan pernah lalai dan lupa kita haturkan kepada penghulu kita, kekasih kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari beliaulah akhirnya kita sabarataan mengenal apa itu iman, apa itu Islam, dan apa itu ihsan. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Berkata pengarang, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rahmat yang banyak kepada beliau. لا تتعد نية همتك إلى غيره، فالكريم لا تتخطاه الآمال. Janganlah engkau membanyak-banyakkan niat keinginan engkau kepada selain Allah. فالكريم, karena Allah yang Maha Pemurah dan Dermawan itu, لا تتخطاه الآمال, tidaklah melingkaui akan cita-cita engkau. Jadi, niat itu nang diandak di dalam hati kita itu jangan sampai niat yang paling kita handak tuju itu kalah dapat kehendak dan keinginan kita. Misalnya pian lagi kahausan, maka di dalam keinginan pian handak minum, atau misalnya pian lagi lapar, kehendak di dalam hati kita handak kanyang. Jangan sampai handak minum atau handak kanyang itu tadi mengalahkan kahandak kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, Allah yang paling pamulaan nang handak kita ingini, kada handak menginginkan yang lain kecuali sabuting haja, yaitu niatnya karena Allah semata. Jadi, karena haus itu kada muncul, kada bacungul di dalam hatinya, tapi niatnya karena Allah. Haus ya tetap haus, tapi pas meminum banyu itu dipitiknya, ditujunya karena Allah. Kanapa inya minum? Karena Allah menyuruh minum. Kanapa inya makan? Karena Allah menyuruh inya makan. Bukan karena lapar dan bukan karena haus. Habis inya maminum karena Allah tadi, hilanglah hausnya, hilang. Habis inya makan karena Allah tadi, hilanglah laparnya, hilang. Pas hilang itu pun di dalam hatinya nang cungul atau muncul karena Allah nang manghilangakan hausnya, bukan banyu, karena Allah yang menganyangkan parutnya, bukan makanan atau nasi. Nah, ini suruhan sidin, la tata'adda niyata himmatak. Jangan babanyak-banyak niat keinginan engkau. Karena kadang-kadang niat kita itu bisa tacampur lawan kahandak kita. Padahal jar sidin, fal karim la tatakhattahul amal. Allah nang maha pemurah, Allah nang maha dermawan ini kada usah gin kita babanyak-banyak amal atau kahandak, sidin sudah tahu. Al-Karim itu maknanya maha dermawan. Contoh maha dermawan, sebelum kita minta sudah sidin barii. Kalau sudah baisi di dalam rasa hatinya Allah yang Maha Karim, maka kahandak-kahandak inya tadi kada lagi diutamakan. Karena nang Maha Dermawan ini tahu sudah keadaan kita. Misalnya kita handak supaya di dalam kehidupan keluarga kita itu damai, supaya kita harmonis, harum-harum dan manis, ya lah. Maka yang kita incar dan handak paraki itu Allah nang maulahakan harmonis itu, bukan usaha yang banyak-banyak kita gawi. Bukan berarti Allah kada tahu, justru karena Dia yang kita ragap, nang kita ingkut, maka hasilnya akan muncul keharmonisan dan kebahagiaan itu. Jadi, bidikan niatnya itu nang dipasang, kompas arahnya itu adalah Allah. Bila Allah sudah mengiyakan dengan Maha Al-Karim Sidin, maka semua yang kita kahandaki itu akan diwujudkan dan dikabulkannya Allah. Bahkan Allah sekali mambari dari yang kita kada sempat pikirkan dan kehendaki, berlipat ganda malahan pemberian Sidin itu, asal niat dan kompasnya itu tadi bujur. Tapi kadang-kadang inya kahandak kita ini muncul jua. Jadi ketika muncul kahandak kita, niat nang lillahi ta'ala itu bergeser. Ini kan parak sudah bulan Ramadan. Maka kaina bila baniat puasa itu, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana hazihi sanati. Nih, nah hujungnya nih nah, nang bidikatnya lillahi ta'ala. Artinya kada handak lagi niat puasa ni nang lain-lain kecuali lillahi ta'ala. Tapi babahanu muncul bagi urang nang lamak awaknya, kada lillah, lil mangurusi awak. Bagi urang nang handak dapat hadiah dengan bapuasa, misalnya kakanakan ditukarakan sapida bila tunai, lil sapida. Wan nang tatuha, supaya kada supan kaina hancur atau tabuka di tangah jalan, lil supaya kada supan. Nah, tagiser sabarataan. Seharusnya kadada yang dibidik kompasnya kecuali Allah. Ketika Allah yang sudah menjadi bidikan utamanya, jangan tapikir Allah kada tahu keperluan dan keinginan kita. Tahu banar sidin, sidin nang tukang ciptaakan kita, sidin nang mangarti kita sebenar-benarnya. Kada mungkin Al-Karim yang Maha Dermawan ini membiarkan kita menderita di dunia ini selama kita bujur maandak niat itu tadi. Ibarat jadi imam itu atau menjadi pambacaan, kadang-kadang niatnya itu muncul lil suara baik. Jadi pembicara di muka-muka umum, kadang-kadang ada niat bacampur lil supaya dikenal urang. Bahkan ada pas bacaramah, nah ini baik nih, aku sampaiakan lucu, lil lucu. Nah, padahal lucu kada salah, handak nang sehat kada salah, dan lain sebagainya, asal niat nang diandak nang pertama kada bulih bacampur lillahi ta'ala. La tata'adda niyah, kada usah babanyak-banyak niat yang bacampur lawan keinginan engkau, ila ghairihi, kepada selain akan Allah. Jadi kahandak-kahandak pian itu ditumpangi andak bidik nang di mukanya itu, kompasnya kada bulih bageser, lillah. Pian makan boleh handak hati kita kanyang, tapi tujuan pian mamakan itu karena Allah manyuruh makan. Di Quran kan ada, "Kulu wasyrabu," makanlah olehmu, "wasyrabu," minumlah olehmu, "wala tusrifu," jangan berlebih-lebihan. Maka bulan puasa ini bisa banar kita ni berlebih-lebihannya itu pas buka puasa. Dua kali lipat jar pengeluaran duit bila bulan puasa dibandingkan sebelum puasa. Artinya tabanyak nih hahantaman makanan nih daripada sebelum puasa. Sebelum puasa makan tiga kali misalnya, puasa dua kali, tapi biayanya taganal nang puasa pada nang sebelum puasa. Kanapa? Karena himmataka, keinginan kita banyak di situ. Handak nukar lalampar, handak nukar ayam bapanggang, ya lah. Handak nukar, mau lengkap sudah. Ungut-ungut mahadang babunyi anu, babunyi bukaan puasa. Tut, jar babunyi, ah, ya jua ai jar. Langsung bismillah ja lagi doanya. Kada sawat lagi hajar langsung. Sakalinya kakanakan batiupan peluit, ya lah. Astagfirullah, ya lain sakalinya. Ah, himatannya ganal banar masih, belum lilahnya tu nang lebih ganal. Kita di dalam beragama ini bukan berarti meninggalkan dunia. Babaju pian tetap haja babaju, tapi bukan untuk membungasi pian, tapi handak manampaiakan lawan Allah, ini nah ciptaan pian, ulun jaga, ulun bajui. Mandi pian basabun, silakan haja basabun, baharum-haruman, tapi bukan handak baagak, handak batampai lawan manusia, tapi handak baagak dan batampai lawan Allah. Ini nah ulun manjagaakan amanah awak yang pian berikan. Guring kaitu jua, silahkan guring, bukan berarti kada bulih guring, tapi selalu dikaitkan semua amalan kita itu lillahi ta'ala atau untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadada tageser handak nang lain, nah iya nang bujur. Maka amal nang diterima itu adalah amal nang mencari karena Allah Ta'ala. Kan banyak tuh ada orang beribadah banyak-banyak banar, basadakah banyak-banyak banar. Nang dicari itu bukan banyaknya ibadah, bukan banyaknya sadakah, tapi ibadah atau sadakah nang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita suruhan itu bukan babanyak-banyak, tapi kayapa caranya bila kita baibadah diterima oleh Allah. Bila diterima oleh Allah itu habisan sudah, ganal banar pahalanya, ganal banar nikmat dan karunianya. Inya diterima Allah. Banyak kita basambahyang tahajud misalnya, tapi kada diterima Allah. Masih karena nafsu sambahyangnya, membaca Quran masih karena nafsu membacanya, kada diterima Allah. Kanapa kada diterima Allah? Niatnya masih belum tepat arahan kompasnya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayapa supaya niatnya bujur-bujur pas? Nah, di dalam kitab Hikam ni dilajari, sudah dipadahi sidin, yaitu di antaranya jangan lagi marasa kita baisi amalan. Pian tahajud, jangan marasa pian baisi amalan kawa tahajud. Pian kawa baca Al-Quran, jangan marasa pian baisi amalan kawa mambaca Quran. Jadi ibadah-ibadah sabarataan nang kita baisi suah gawi itu ganti, ditasmiahi jar sidin, ganti ngarannya dengan rahmat Allah. Kawa mambaca Quran, rahmat Allah. Kawa batahajud, rahmat Allah. Nah, bulan puasa kena bagancang kalu ibadah nih. Maka di hati dipasang, aku kawa mambaca Quran misalnya sajuz sahari, aku kawa bapuasa, maka di dalam hati tidak lain semua itu adalah rahmatnya Allah. Nah, itu tuh pasang niat itu. Jadi bila kita sudah dikawaakan baibadah, kada mangakui itu ibadah ampun kita, tapi rahmatnya Allah. Nanti niatnya dapat, kompasnya bujur. Maka bila sudah diberikan Allah niat yang bujur, salah satu cirinya kaina diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawa istiqomah, ibarat membaca sholawat misalnya dalail setiap hizib, kawa inya membaca, atau burdah setiap hari, kawa inya membaca. maka hasil ikhlasnya adalah istiqamah. Al istiqamah khairun min alfi karamah. Istiqamah sakali haja lebih baik daripada 1000 karamat nang ikam miliki. Nah, jadi wali tu bisi karamat, ada urang nang istiqamah, maka istiqamah ini lebih baik. Biar terlihat seperti biasa-biasa saja, kaya kada beisi apa-apa, tapi diberikan istiqamah atau bahasa lainnya diberikan niat yang tepat, kompas yang pas karena Allah, itu lebih baik daripada kemuliaan-kemuliaan yang diberikan. Karena kadang-kadang kita baibadah itu bidikannya masih ada bacampur. Ibarat urang nang handak mancari duit, rancak-rancak ibadah, baca amalan ini tujuannya supaya dapat duit. Urang nang handak berpangkat, minta amalan tujuannya supaya naik pangkat di dunia. Orang nang misalnya lagi gelisah macam-macam keadaan ekonomi dan lain-lainnya, lalu beamalan tujuannya itu, padahal jar sidin, bukan berarti Allah itu kada tahu lawan keadaan kita, tapi sidin handak malihat sejauh mana kita baparak handak lawan sidin. Jadi bila sudah kita bujur maandak hati, semua nanti nang sekilas haja kita terbersit handak ini, langsung sudah nanti Allah berikan asal bujur niatnya. Nah, kita ini kan parak bulan Ramadan. Hati kita ini tambahi tarus supaya tambah senang, tambah syukur, tambah ungah. Karena bulan Ramadan ini adalah bulannya panen pahala. Ya kalo, kada lawas lagi nih. Minggu depan masih lah kita lah. Masih makanannya masih napa nang nih? Ini kayaknya minggu depannya lagi jangan lagi, jangan lagi banyak di sini. Kena datang kalau kada sengaja mah minum bubuhan pian baranaian aja jua. Nang jamaah jua nang aqua-aqua dipindahakan, dijauhakan. Inya nang hari-hari pertama ni bisa kada ingat. Maka nang baistilah pulang supaya kada ingat, kada kawa. Kada ingat ya kada ingat ai. Nah, adat orang nang kada ingat, biarakan pian. Jadi kalau pian tatamu, pian nang bulik ka rumah, laki pian ini tabiasa makan subuh. Padahal hanyar basahur tadi jam 2. Sakalinya mambuka langsung mancamil bubur. Inya kada ingat jua nang bini ni manyimpani. Pina bakukus-kukus masih panas. Langsung ai suap. Habis itu mancampur lumbuk. Bubur nang balumbuk padas kalo. Nah, baiknya bini itu jangan ditagur sidin, apalagi pas mahirup nang padas itu. Kasian sidin. Ai, pian bapuasa, astagfirullah jar sidin. Tapi pas lumbuk masuk, kayapa sidin minum kada bulih. Sampai babuka puasa manahani lumbuk tu purun banar. Biarakan lo, biarakan sidin. Tahu ai kita nih sidin tasalah, biarakan. Habis tu minum sidin mula biarakan. Tuntung dah, oh, jar sidin. Alhamdulillah, jar sidin. Nah, hanyar digagal, ai, pian puasa. Ai, ilih jar. Alhamdulillah, urang jar sidin jalan kedua kali, tapi aman kada balumbuk. Kanapa ulama kaitu maambil, jar sidin, Allah haja malupaakan otak dan ingatannya karena rejeki handak masuk di dalam awaknya. Masa Allah nang malupakan haja, kita nang mahalangi rejeki sidin. Wah, itu alasannya. Kanapa dibiarakan? Tapi kada kawa baistilah pian. Sahaja urang makan, aku dah kada ingat banar, kada kawa, kada kawa diulah-ulah banar. Nya kada ingat, dasar kada ingat. Nah, cuman ikhtiarnya dijauhakan makanan-makanan tu nah, ibaratnya ditutupi sudah. Jangan nang pina baanta-anta ya lah. Kena kita kada ingat, apalagi minggu anu, habis babunyi-bunyi lah piringnya lah. Insya Allah kadada lagi kita nang kaya itu. Kita mambaca syair Ramadan dulu lah, kita ni handak maungahi hati supaya kita tambah senang siap menjemput bulan Ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Nas'alullahar rahman rahmatan ala dawam. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Bijahi Rasulillah nas'alhu husnal khitam. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Muhammadun nurullah yamhu kulla zalam. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Muhammadun nurullah yamhu kulla zalam. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Muhammadun nurullah yamhu kulla zalam. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Anta syafi'una, anta badru tamam. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Hawaita wasfal kamal, ajma' ma la yuram. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Nabgha minka syafa'ata fi yaum ziham. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Alaika salatullah wa salamuhu tamam. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Wa ala ali wa sahbik ala marril ayyam. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Marhaban ya Ramadan, marhaban. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا محول الأحوال، حول أحوالنا إلى أحسن حال. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا واسع المغفرة، يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم أنزل الرحمة علينا. اللهم أنزل البركة علينا ووسع قلوبنا واشرح صدورنا بحبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على خير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.